สวัสดีค่ะถ้าพูดถึงมุมโลกหนึ่งนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวเยอะเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นประเทศ UAE นะคะหรือว่าประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะเพราะว่าเป็นประเทศเล็กๆนะคะในตะวันออกกลางแต่ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวเนี่ยเยอะมากนั่นก็คือแนวทางในการพัฒนาโดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างอาบูดาบีแล้วก็ดูไบสร้างอะไรตึกสูงเยอะแยะไปหมดเลยนะคะโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ต่างเมือง2เมืองนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจนะก็คือว่าจะลอกแบบการเจริญเติบโตคล้ายๆกับสิงคโปร์ทำให้เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างเลยให้ทุกคนเนี่ยมีเหตุผลให้มาเที่ยวมาใช้เงินมาลงทุนในเมืองของตัวเองได้นะคะแถม2เมืองก็อยู่ในประเทศเดียวกันประชากรก็แค่8ล้านคนนะรวมกันเลยนะคะทั้งประเทศแต่2เมืองนี้เป็นเมืองหลักของ UAE ทีนี้อย่างหนึ่งที่เขาต้องการต่างคนก็ต่างต้องการจะทำเนี่ยนะคะก็คือว่าต้องการจะเป็นศูนย์กลางการบินค่ะอาบูดาบีเองมีสายการบิน Etihad Airways ในขณะที่ทางด้านของดูไบก็มีสายการบิน Emirates นะคะก็แข่งกันด้วยแต่ว่าต่างฝ่ายก็ต่างบอกว่าแต่ละคนก็มีพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยผู้บริโภคก็จะได้รับประโยชน์ไปจุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับสายการบินเนี่ยก็คือสายการบินเอติฮาดนะคะของอาบูดาบีค่ะเพราะว่าเป็นสายการบินที่ถือว่าน้องใหม่จริงๆอายุ7 ปีเท่านั้นเองแต่ว่ามาจนถึงวันนี้นะคะเป็นสายการบินพาณิชย์ที่โตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกการบินแบบเชิงพาณิชย์นะคะโตเร็วมากค่ะชื่อเสียงเนี่ยก็สะสมมาเรื่อยๆเลยนะคะก็จะได้รับรางวัลเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเผอิญว่าผู้บริหารของเขานะคะทางด้านของ CEO เจมส์โฮเกนเมื่อไม่นานมานี้มากรุงเทพค่ะดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับเขานะคะว่าทำยังไงให้สายการบินที่เริ่มจากศูนย์เลยไม่ได้ไปเทคโอเวอร์อะไรมาจากใครด้วยทำให้มันโตขึ้นแล้วก็แข็งแรงมั่นคงน่าสนใจค่ะกับวิธีคิดของเขาค่ะ How did Etihad do it? Become the fastest growing commercial airline in history? When you set up a business from scratch, and if you look at airlines, we compete with legacy carriers, whether it be people like British Airways or Thai or Qantas. They're good airlines, they've been around a long time. In setting up an airline that's just 7 years old, I've got a clean sheet of paper. So the first thing you do is look at what they've done well and look at what they've done bad. Don't do what they've done bad, look at what they've done well. So obviously if you look at the Asian carriers, great focus on service. And we're likewise, we have nationalities, over 100 different nationalities in the airline. We have a very strong focus on service, whether you be in first class, business class or economy. And being an airline with the average age of your aircraft of 4 years old, the most modern fleet in the world, it means that the product, the seats, the in-flight entertainment, the service is best in class. And the mandate I have from my shareholder, which is the government of Abu Dhabi, is to build an airline that is best in class where we decide to compete. To obviously build an airline that has an impact on the economy, it has a multiplying effect, but also an airline that is safe and an airline that makes money. So when I look at all those things together, you see some great airlines like Singapore Airlines, Global Airline. We're going to be a mid-size airline. We're at this crossroad of the world in Abu Dhabi where within 3 hours flying time I've got the Gulf States, I've got the Middle East, and I've got the Indian subcontinent. Our population combined, that of the size of China. So the key is how do we develop a network that crosses the world? We can fly non-stop to all points of the world. So for the consumer, whether they go from Australia to London, it's one stop or it's non-stop. And then a destination, Abu Dhabi, one of the fastest growing leisure destinations in the world, the Grand Prix, the Louvre, the Guggenheim. So it's how you bring this all together to build a brand, to build an airline and build a destination. And all that's coming together in the way that we're building this new airline called Etihad. If you consider in if you consider in 2006, we were 52 in Skytrax. Last year we were number 6, which is one of the key indicators of airline service. In the World Travel Awards for the last 2 years, we've been awarded Best Airline in the World. The first Middle East airline to win that award before us was Singapore Airlines. So they're indicators. So what the market is saying, we like what Etihad is building.
We like the service proposition. And I like that because that means that helps me head towards profitability. Because at the end of the day, the most important person on board the aircraft is the customer.